Tidur lagi. Bundel. Assalamualaikum. Dulur. Oh, dulur. Paket, dulur. Waalaikumsalam. Yes, ya abang. Pasti paket. Paket dulu. Cakep banget. Saya langsung caw deh nya. Dulur. Assalamualaikum. Bang, mau pakai intro? Lah, sorangan we intro mah. Wes ya. Oke atuh. Intro. Wilujeng wayah kieu dulur buang duit sadayana. Balik deui di meja ieu, berarti kita bakalan unboxing sesuatu. Saya kemarin punya uang 500.000 dan pingin beli HP, tapi baru. Apa yang kita dapat? Inilah dia paket yang telah dikirimin oleh si abang yang tadi. Paket apakah itu? HP apakah itu? Kita lihat dan review bareng-bareng. Buka dulu. Dan inilah paketnya. Harga 500.000 kita bisa dapat HP ini sekarang. Garansi platinum 1 tahun dari Beles atau distributor. Dan lihat logonya, pasti pada tahu ini HP apa. Ya, Xiaomi. Kita lihat. Di belakangnya bahasa Cina dengan RAM 1 GB dengan memori internal 8 GB. Dan sudah 4G dan warnanya white. Aduh, goyang-goyang. Oke, kita buka paketnya. Sak. Cerat. Kardusnya kayak kardus mie ya, tapi masih segel. Kita buka. Nah, inilah dia device-nya. Dapat kartu garansi. Kita singkirin dulu. Ini dia device-nya. Kita dapat apa lagi dalam kotaknya? Kita lihat teh. Ada buku manual. Caranya gitu-gitulah, biasa. Kita dapat baterai terpisah, kabel micro USB, pastinya micro USB. Dan ini kepala chargernya dengan output 5 volt. Ya segitulah. Keren nggak? Semoga kelihatan. Oke. Tidak ada apa-apa lagi. Kardusnya gini amat ya. Kita singkirin dulu. Kita langsung ke device-nya. Inilah dia, Redmi 2. Tapi bahasa Cina. Apakah ini global version atau enggak? Kita lihat. Kita pleketek dulu. Pleketek. Aduh. Set. Lah. Kok gini? Nempel. Apalah. Kita buka dan pasang baterai.
ada tulisan Mi. Tapi kok ini lem-lemnya kayak gini ya, jelek amat nih. Apa ini karena barang lama atau gimana ya, kurang ngerti juga. Aduh, lemnya nempel. Bentar saya bersihin dulu ya. Yap, sudah dibersihkan dan sudah dinyalakan. Inilah device-nya Xiaomi Mi Redmi 2. Dengan spek yang lumayan ya buat chatting, sosial media, buat pakai WhatsApp, Instagram atau Facebook masih bisa. Kita lihat informasi hukumnya dan sudah berbahasa Indonesia tentunya. Hanya 500.000 dan kita dapat HP baru. Lumayan kan? Ini versi MIUI yang 7,8 ya, dan Androidnya dan KitKat. Yap, Android KitKat. Oke. Kita coba kameranya. Kameranya berapa ini saya kurang tahu, resolusinya berapa, lihat aja nanti di deskripsi. Oke. Lumayan. Lumayan bagus. Blitznya kita matikan coba. Ada suaranya. Ya, dengan harga 500.000 kita dapat HP Xiaomi yang baru, sudah berbahasa Indonesia, sudah ada Play Store, dan enak buat dipakai pokoknya. Sudah terinstall Facebook juga. Pokoknya ini handphone cukup untuk sosial media. Buat cadangan HP kalau misalkan HP yang utama mati atau lagi dicas atau hilang misalkan, ini bisa dipakai ya. Cuma 500.000 kok, murah dan kualitasnya keren banget nih. Oke, paling segitu dulu video kali ini. Spesifikasi si Mi Redmi 2 ini nanti saya cantumkan di deskripsi. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wayah kieu, dulur buang duit sadayana. Bye bye.